Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 6 tarík Marc 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoikkán beci zoruri hóbor ehón ehón dec duniyait soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, giyé de háilla Bormar rajdháni Naypyidaw mazé asé de Saudi Arobor embasi loi ar Bormar zalemor sordar military general Min Aung Hlaing loi ar uggúa hás mulakat óiye. Mulakator mazé beci dhoilla hotá ókkol hoiyé de asé dunó decor dormiyanor mazé. Ehón ehón nuwa goríyaré Saudi Arob adde Bormar tatallukotore baráibolla ar ehón ehón tijarot ar invest goríbolla buliyaré hotábattára óiye. Yárfore hás gorí hotá óiye de ehón military council hókumote 2025ot goijjé de búthore jitte de híyanor mubarakbad ó diyé. Motolob, muúntu zaiyaré dunó decor tatallukat mozbut óibo ar bizines óti loi zeto dhilla dui decor dormiyanor mazé afosor mazé behétori aibólla buliyaré, kamiyab óibolla buliyaré ham horos ókkol asé, iínore gorí zaibou. Hás gorí ador muhábbot, dustí ar dunó decor dormiyanot mozbutottú mozbut nuwa taallukat óibolla ar zeto dhilla tabadala héyal loi hotá ókkol hoiyé, iínore zoldi amolot aníbolla dunó decor dormiyanot hotá hoiyé de yíano hóbor ókkolot neille. Yárfore yíanottú ekkán zorur hotá, hás gorí Ruáingar somajolla buliyaré goto 4 tarikor mazé Bangladecor mazé yó Bangladecor embasi loi ar Bangladecor mochhur Hefazotol Islamor amir Mamunul Hok loiyaré mulakat óiye embasir mazé. Héçe yó beci dhoilla hotá ókkol hoiyé de asé. Ar héçe hás goríyaré Ruáinga repatriationor mutallek, Ruáingar mamalar mutallek hál goríbolla buliyaré hotá ókkol hoiyé de asé. Ehón iín beggúnor uore Ruáingar somojdar buzaiya ar lidar ektivist ókkol ki gorá forer, ki no gorá forer nozor rakíyaré iín woktitor uore ekbar cans mouka hísafe aiccé de. Endilla mouka eddúr óiye de óile ar hoddúr nizor torfóttu kucíc gorí goré de óile hom az hom uán óibo ziyán Ruáinga koumolla ówa forer. Ruáinga koumor tokdirot nosibot ziyán nai híyan loi zodi duadui goré de óile aró mumikká 1000 bosór kucíc goillé yían zodi tokdirot nosibot nai de óile nuaibó. Hétolla híyan bad diyaré ziyán tokdirot nosibot asé híyan loiyaré kucíc gorí Arkanor azadi hókdar hásel gorón, yíattú aró bodda siyasot duniyar mazé ar kessú ói no fare. Gelde 70-80 bosór lotiyaré Ruáinga ókkol, hás gorí decóitta pablik ókkol dúka, dúka, dúka hát asé. Fottí zonottú, fottí oganaizéconottú, fottí revolucon dhai ókkolottú. Ruáinga koumor bodda bodnosibor bútottu yían ekkán bodnosib de, ze honó dhaiyor uore, ze honó maincé Arkanor azadilla tíaiyó de óile híbar sáñte furafuri yekin biccác goríyaré híbaroré ummid rakón. Gelde 70-80 bosór sirif ummidor mazé hótom ói giyé goi. Zendilla koumolla ham goríbolla hátiyarottu aró bicí zorurot de uggúa bahádur maincór, híba koumor bútore nái. Motolob, sirif bahádur no, sujjat, imandar, wafadar ar mukholes beggúnottu aró dhoóñr ciz koumor ador. Mogor bodnosib Ruáinga koumor kaid lidar ókkolottu híin 1% foijjonto nizor koumolla nái. Hétolla duniyar mazé cótor mazé 90% manúic nizor hamor monzilot foóñsi no fare, moksódot foóñsi no fare, hári zagói. Sirif ekkán wajár zoriya, wajá híyan óiye de somajor bútore asé de golot maincóre nizor moksód boyan gorí féle de yíanolla. Motolob, hamor agottú hotá age di féle, aró de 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 manúic unoré de ziíne íinor talac goré yíanolla. Hétolla tuáñttu zodi honó uggúa maincór iman cek gorá foredde óile, tuñí híba hottór uggúa bodda nomazi de híyan nosaibá. Tuñí saibá de híbar maamalat, maacarat, akhlak ar híba maincór loiyaré hotábattára, lenden hondilla behétor raké, yían zodi soódde óile tamám ciz fai zaibógoi. Kiyólla ehónor douror mazé fañs ottó nomás no, tahajjud adde ecára foijjonto no cúçedde endilla maincé sob kuc gorédde, ziín íbattú nizoré nize ettór uggúa bodda nomazir dóil lagedé, táke ar hodún muúntu asé dé híin beggúlun benomazi héndilla buzé. Ar nizoré nize endilla behétor buzé dé, ar hodún muúntu asé dé híin beggúlun gumra, nalayek, hóraf manúic yían buzé. Matlab, duniyar mazé fottí ekkán cisor usól asé, zendilla tuñí ar zonoré hóbor hoódde óile, hóbor doódde óile, tuáñttú yó ar zonottú hóbor luwa foribóu, ar zonottú fúna foribóu. Tói bade hían sóihi óibou dé, kiyólla sílsila héndilla dé. Tuñí zodi honíkottú hóbor noloiyaré banai siríf hóbor nizottú banai hoódde óile, iín beggúlun monmani ói zagói. Hétolla jankari tuñí dibollá soódde óile tuáñttú jankari luwa zorur foribóu. Hás gorí midiya, sócal midiyar mazé ham gorédde asé dé Ruáingga bái boinain beggúlunottú uán zorur héyal gorón sa, ehón ehón solédde douror mazé, kiyólla AIr zamana, hoto dhilla teknolojir zamana, hoto dhilla softwaror zamana, hétolla hás goríyaré héyal diba dé, hóbor ziyán faiyó híanoré foóila bicí bicí taakid goró. Yárbaade tuáñttú zodi hóbor yíanor mutallek mukammal elóm óiye dé óile, zani faijjó dé óile, yárfore aplod goró, yárfore maincór hañsé foóñso, yárfore óibou dé yíanottú faida, noóile egozá nuksan óibou dé zendilla ehón foijjonto uwát asé. Yárbaade duniya bórot asé dé Ruáingga bái boinaindór muúntu aijja ekkán duar aros loi zoruri hotá yad gorái diya zar. Cáyod hodún maincóttu yad asé, mogor bicí maincóttu yad foórai zaibógoi. Aijja mukammal ek bosór furaiyé, ze honó onlainot midiya, sócal midiyar mazé tuñí honókkan cis fus goijjó, ek bosór furailé arekbar hían nize baze aplod goré, matlab yad dilai de dé. Hétolla aijja ekkán yad ek bosór furaiyé. Aijja Romzan Córifor 17 tarík, 18 tarík ar 2026or. Ar gelde bosór 2025or 17 tarík, 18 taríkor mazé Bangladecót Ruáingga koumor azadir ummid acá zibá janab Abu Ammar Jununi, Ruáinggar fridom faitaror sorbora, commander in chief, híba dóra háiye, aijja furafuri ek bosór furaiyé. Ehón foijjonto íba Bangladecór ziyólor mazé asé, mazé maijja bout kessú cis nizor koumolla mesej ókkol aiccé dé asé, diyé dé asé, ziín ziyólor mazé kuthot nizana gorédde thaimor mazé. Yárfore Ruáingga koume yó dua goré, yad goré, monot goré, ar kucíc goré, mogor Ruáingga koumororé ehón foijjonto bicí bodda ekkán sótma asé dé, 24 gonthá maincór zehénor mazé yíanoré lagi roiyé. Asté asté ze honó cis duniyar ojutottú foijjonto fúrai zagói, zendilla insánor ojutottú fúra. Hás gorí Ruáingga koumottú bicí deri honó cisor yadó notáke, ar híanoré yad goríbar kucícó nogoré, ar híanolla hás gorí nobafe, hétolla yíano zoldi Ruáingga koumottú asté asté foórai zaibógoi. Onna fafan tok gorí ek bosór furai giyé goi. Zendilla ehsas gorí sailé siríf ek macór dóilla lager hádesa mamela hían óiye dé, yárfore yó ek bosór óigiyé goi. Hétolla duniya bórot asé dé tamam Ruáingga bái boinain beggúlunor hañsé duar aros dé, ehóno Romzan Córif Allar rahámotor mac, dec duniyar mazé bicí dóilla hálat ókkol soledde asé. Iín beggúlunoré muúntu rakí hás gorí Ruáingga bái boinain dua kobul goré dé Romzan Córifor mazé wokto thaim mokoror goijjá asé dé, endilla thaimor mazé Háfez Abu Ammar Jununi tañr riháiyilla bóliyaré fottí uggúa Ruáingga bái boinaindór hañsé dua goríbar dorhás. Yárbaade dec duniyat soledde beggúnottú aró dhoóñr hóbor yían óiye dé, aijja háñt dinor larái hótom óigiyé goi, añctho dinor laráir cúru, zibá Amerika, Israil ar Iranor dormiyanor mazé gelde 24 gónthar bútore muktalif zaga ókkolor mazé Iranor torfóttu bári bumbari ar mizail hámla ókkol goijjé. Héçe bútore hás gorí Israilor razdán Tel Abibor mazé aró oinno oinno zaga ókkolor mazé. Héçe ehón soledde hálot mutabek, duniyar international media, social mediar report mutabek, lagatar Iranor torfóttu Jowabi karwai hísafe ziín hámla ókkol gorér bicí miks homor, matlab kamiyab noódde bicí hom asé, bicí kamiyab ódde asé. Héçe bútore ziyánot zorurot asé híyanot gorér, ar ziyót ziyót gorér híyanor mazé kamiyab ór. Yárfore ehón ehón Iranor mazé zomini laráilla bóliyaré Israil edde Amerikaye kucíc gorédde híyanoré Iranor uzire difa ar foren ministar torfóttu elan goijjé dé mutabek ze honó woktor mazé toiyar asé zomini laráilla bóliyaré Iranor hókumot, Iranor pablik ar Iranor fouj ókkol ze honó woktot góli faribóu, aái faribóu, zai faribóu. Yián endilla mozbutir sáñte jowab dibou dé, mozbutir sáñte zomini larái goríbou dé, ziyán duniyaiye arekkán tamacá, arekkán nuwa ciz dekí fare hén hoói konfidensor sáñte jowab diyé. Fúañti fúañti goto dui din foijjonto Israil edde Amerikaye yíanor takazaré zahér goijjé, zeéñtte jowab diyé Iranor torfóttu héeñtte Amerikar raza Trumpe mamela híanoré tuli lofelaiyé, matlab zomini larái goríbar odhar diyan diyé, hókum goijjé, yíanoré nogoríbou hén hoói faisala híanoré tuli felaiyé hén hoói Trumpor torfóttu boyan goijjé. Ar kiyólla tuillé dé híino fisóttu bicí dhoilla hóbor ókkol asé dé asé. Matlab gelde 24 góntar bútore bári larái ókkol soillé dé héçe fottí laráir mazé Iran kamiyab asé dé yían yó intarnecenal midiyar riport mutabek zana giyé. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.